Motha dia long inut ningkan troksi a uso phan gari patong tekang phit. Amring CRPF kemalong naka checking asai kiding. Lakhijan Baptist Church along ta mesen pensi ningkan kimi talondun. Karbiang long live, Karbi Prime Time abirta long pen ilisami mirinan sepi pen abirtang ton pen arjupanikta. Ningkan kimi ningkarong pura kangri kangkrang pen gari kevek RV chilangle RA chilangle ajok amithang amat kisung ke phonang pen kaprek aphansatami ke pasung te kangabang claim cleara kachire pen gari motor kevek henlo methang aphan lapen kaprek aphansatami kapijok akinang sot. Lasong si Jirikinding Police Station angkang Motha derong amekar Joljis terang pen anaris hansai piatum asopo klitar terang ningkan trok siaphan kedamtang arkoi ni pai isiar ni kang sama porhut pang tek atum gari pen petong kang phit amat kadrupusi birtalong kipatong tekang ahud akhir kang tang rakajok areng hu keso akhir ingtang rak anpinlo areng keso ningkan trok si klitar terang non amat hojai Ham Hospital along si chilang ponbomlo. Kletar terang aphan ke patong tekang phit atum aphan abangki tang thek dun thek thedal bonta rong asor lapen hemasor atum Jirikinding Police Station along an palidam si lampoi palidamlo. Bonda ke patong vik atum komatlo ni klardak pen long lelang. Terang, nelirong ke Motha bi. Itulah. Kan nonhala sausu aphan kapitong alama puthak sinali ni fastum hanta akiro pilo nang itum nangkar jithega pot komudi thega pot suri kadam nang itum ta pajirlo sonali kisung mangke pini ani jang sam homoy pathek thai gari atum pum goilum pen wang mase osomara tum son LP school lang along atowar long joilo amase gari ba speed peak amase Usumar ki yo yong bose ala garia tum se asap soke chikhang chat niya porlo asta mela ka speed joine pen usumar la nili sopo number kit home aphanam bang ke pitong kang phit apulaya nante kosono nali sopo koano kisso pine amek dolo ma jan kisso bang ke amek dolo seriasu lo arelong takiroi thunang lo aro sona nenglong takiroi nang lo apena sona phualong ta pinang ke amek dolo apulaya nang litum ka petong vega gari phane chinilo ma tanthek ma pathek khala Jirikinding pen samsing inti karbing long live. Kidamtangarni Asama CM Dr. Himanta Biswa Sarma pen kipangdak pon picnic arong aje Kidam apor ahut gari katewar atum horjun long lepu kepangdak ateng pen amreng CRPF abohara yalong gari keve katum aphan kilang asai kideng Jirikinding Police Station angkang amreng Police CRPF aboha dungalong kedo kidamtang arkoi ni phai hinianing ve gari kevek atum horjun ma junjema bangso puthak kilang chari pedopon Labangso hut ke ongdung gari katewar atum aphan horara ki pen niapdun si adayareng sitami enponlo lapuson asai kideng hut kedamtang atum pen kithan pon ateng ki lapuson ki checking asai kideng abangki misenlo bonta ajaha katuma phan ke loet lasi lapuson abangki chokche nebji pulote nebdun pa menangji pusi ningje pon Karbiang long abangke lapuson hor ki jon pen gari veklong le pu abangke avidet nangji Athe pini asonson ke nilitu ningkarong kachipinai arni mati lasi lapuson abangke padonang ni puta ningje pontu alang itu bang naik di bang misen kita mu pena pen kita me nilitu kita me anu apa tentang di kon tu pen ke damri tapi kiri jadi sebelum kita anu apa yang kita tentang pun alang sana kan bisa kita buji lalu biang long apir the ang bongolong ke laso ahawa ke avede nahi
itum karbi hijam si nangli phan choi pola dang khan chege pilo na khan che mane driver horjun nongli driver pilo horjun nongli lata ningro aje pensina dun chor nangli tum kona pen lawa ne tum mebedi rong pi rong sor kali nangli tum kada ni pe kona dem la mebedi rong pe koka pilo koka dam de mane aprang I phuar ni adin penave pinyani karbitum thegmu chor remu cholo pensi karbitum rong aje pensi ke dam bomlo kopi pola pinang nep chekene tum phan laso aprang abonge ave nangli tum phan na khang da ne hor jun ri pumana puman se helmet abe da people na kali hori jun driver phan ni tum phan elo na pupi den mati sa Dukam press club pune legal advisor nili tum non dak taking phobom lo 31st dak koka pen tiknik ke dam tuman wajala si hala kenep tumta aron pen ke chok lo he kenep nei pulo cha aron pen ang ton bansi nem ni ajak tum phan lo plot ajak tum man kenep bu bang chok je kenep pada ang ton tum phan de nem ni bansi ni li pui bu nangli tum phan la dak people sinang khan chek lo ke khang chek pa daki jun karaki tum do ma bu bansi ke khang chok tante nali tum non wara piradim komane hor kari la son dum mane ki jun tum kan nili tume jun lo hai nili meta mata jun do to jun tum ke do lo hai muthe hala ke ve bang ke la khon kang di kang peli ke ve ka kali ni tum bang family atima family ni tum family pen ke bang jire kindeng pen something ingti carbing long life Sapapani Area Baptist Fellowship Thi Hekpen SABF Angkang Lakhijan Baptist Church along ta Mesen me atpensi ningkan kimi talondun pusi nilituma pherangke pen birta nangpali Kedamtang arkoi ni phai ECR ni Sumindar Pier the adang along arkoi kiching si tarik ECR ni ningkan kimi ke talondun along pachetondun si Lakhijan Baptist Monduli along ta Ada por phai kresi apor pen methang amondoli along ningkan kimi talon pon Pastor Reverend Dr. Aron Teron pen kachepahem phupon ningkan kimi karcho agirja along Bible kang thir por hiponsi mai kang pu alun lun ponsi chingponlo lam ke thana por ahut mondulia chunbang Ranjit Hanse pensia por enponlo Radaphan Kardom Pipon along Bidisar Borsing Intipensi Japonlo Adunthu Jaimek along ating pen Sunday School Risonim so Nimarli Asong lapen Sarmar Asong atum pen Prejek Lun Jumi Lun Ponsi Parjupon Bible Kangthir Dikon Samsing Rong Pi lapen Sangpi Pepina Derapi atum pensi Porhi Ponlo Arnamalam Mondoli Associate Pastor Jamuel Hanse pensi than ponlo Kijut Mondoli along founder Sangpi Kajir Lekthepi pensi Arnam Ardom ponsi Mesen pen pichun ponlo Karcho Girja Juddet pen Ningkan kimi Amen pen Give Exchange Pathu pon Pedodet pen Puthot Ason ki Pathu kijoi Musomar atumaphan Pathu ponlo Lapen Ningkarong kachipi Akekan hai hui pedopon Bukajan penanan tirang carbing long life Arkoi ni phai hini pen chengsi ni phai ke thomati piniar ni an nini aparman Koilamati Pastorate Presbyterian Risonim so Maimati KPP RNA Sports Meet Koilamati Mini Stadium along Misen pen ke pachun pon Kedamtang aningkana sonsi pining surihini raing korap ho abaha Koilamati Pastorate Presbyterian Risonim so Amaimati KPP RNA pen pater piponsi Arkoi ni phai hini pen Sports Meets Cheng ponsi ni phai ke thomanian angdung kiti mesen pen pichun ponlo Jaime ka ting pen ada por phai sirkep apor pen KPP RNA leader Edwardson ingti pen Bible langpon pen kardom japonsi Jaime pang cheng ponlo bangso Sports Meet ahud Koilamati Pastorate Presbyterian Risonim so amai branch Troxy an Chitong ponlo.
PRNA Bethel Branch, PRNA Kasumari Branch, PRNA Terenglangso Branch, PRNA Sotiana Branch, PRNA Rongkhelan Branch, PRNA Langso Thedong Branch lapen PRNA Rongkangtoi Branch atum chetong dunlo. Bangso sports meets along football, pinso lapen arloso, volleyball, kekat, discus throw, shot put lapen kapre kepathu paduponlo. News report Karbing Long Live. Lakhain ko rapho nilip MAC constituency ke parlo chokhela chunteron arong along arkoy chikloni phai isia jo porphai truck pen pangcheng ponsi ingdeng crep ho winter dance competition ke paman pon Chingthur Cultural Society atum paterpi ponsi ingdeng crep ho winter dance competition ke paman pon along lunkan amalin setami padopon Aluhi Sarpo Aman pen Chokhehola Town Committee Chairman Vinson Ronghanga Hin pen Kangpupon Amayalong Radasai Klembang Timothy Tiso EPHLC Dunmai Purajes Tiso Radasai Klembang Jackson Milik Atum Chetong Dun Rinti Bangso Kachepate along Nong E Kachepalong Dun Atumaphan Kachetong Dun Aluhi Atum pen si Pi Pajerpon Bangso Hood Vinson Ronghang pen Kaning Jepon Atengke Kilun ke kan kithek atumaphan angsong anta ke pale dunji aphan un an ke kirap dunji aphan chisik dolo pusi ning jepon lapen laso lun kan amalin aningkan wangta chirap dunji pusi chichak tekanglo lapen Chingthur Cultural Society amaipu sarmon teron pen kaning jepon ke nilitum lun kan amalin ki bialong kewang pen aliralon nang ki pidun lapen Khidat pen nang kachirap dun atum an aphanda kachuro pajirpon lapen nilip along ke ongdung aradatum chetong dun si mesen pen mai pichun pon mesen lo si pini ningkan wangason mate Chingthur Cultural Society pen pini January 1 tarik ni pini ingdeng krepo kechok lo labangso dance competition chunterona rong long paman pon isi lage mesen da nile barat phanda isi encouragement non riso jang atom phan encouragement isi ki pipon lo lasi ki bangilang adian sitame bangso cultural society tumpen sitame mon giding sitame lason se pipon bom nai la pen usmara tum phan sitame encouragement bom nai lasi pini nile barat along mate ek tarika ni lason a program ki pipu pini akhelo hello winga tumanta lason se pini chethan pon lo January 1 tarik lo budi pute Chokhela Pirthe mate nili balong isi mesena program paman pon pula ke la bang putin stame aning chibi la pen 1 tarik arni lo budi pute la bangso a program along ningkarong chipi ahin ahin pen sitame nang chetong tundo Dipu pen Govin Tiso Karbing Long Live Tang tepini Karbi Prime Time abirta ke lapuan si kang ton poniklo